Komo mama, pa mi ta hopi importante pa mi outo ta unu mas safe posibel. Pero esei no ta nifiká ku e no por ta sexy tambe. Ku mi MG ZS Crossover mi tin mas di loke mi mester. Ku su motor 1.5, engine immobilizer, push start button, led lights, su panoramic sunroof ta laga mi sinti mi sexy, classy y su 17 inch Mac rims ta dun'e un toke sportief. E ta super espacioso, sea ta pa hiba mi yu na scol, training of un dia cu famia na laman, mi por conta cu mi MG ZS Crossover pa tur ocasion. Un auto safe na un prijs super atractivo. Bel 462 7444 of mail nos na sales@starcuracao.com. Cu mi MG ZS mi tin mas di loke mi mester. E Pascu aki cu Flow un regalo ta trece hopi mas! Gana un aña di compras di supermercado gratis na valor di 9000 florin! Of un home entertainment bundle cu un 50 inch smart TV! Of un aña gratis di servicionan di Flow! Participa ta facil! Simplemente bundle bo servicionan, registra of top up. E Pascu aki Flow ta duna bo tanto manera pa gana! Pa e miho dealnan, registra online via discoverflow.co slash curacao slash raffle of bishita nos den tienda awe mes. Na tur nos siguidónan di Noti Extra Estelar, un felis anochi i bon bini den nos edishon di awe, djaweps 22 di desèmber. Un saludo tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di e diferente plataformanan di Extra. Mi nòmber ta Angeline da Silva de Gois i esaki ta nos titularnan pa awe. 30 aña prizòn pa asesinonan den kaso na Weto. Awa ta subi pero koriente ta baha. Tarifa ku ta duna bèk pa koriente produsí ta keda meskos. Curaçao International Film Festival no ta haña kontribushon mas. Polis ku man yen awe. Entrevista ku Kònsel General di Merka. Korte di Apelashon ta mantené 30 aña di prizòn pa akusadonan den asesinato na Weto. Iva Koran ta amplia. E akusadonan Edmar Eto Clemencia i Remison Chino Martina a bolbe keda kondená na 30 aña kada un den Korte di Apelashon pa e dòbel asesinato ku a tuma lugá na Weto dia 7 di aprel 2019. Ámbos akusado a apelá nan sentensia di Korte di Promé Instansia despues di a risibí nan sentensia kada un na 30 aña, pa motibu ku nan a insistí ku nan ta inosente i no tin nada di aber ku e kaso. Clemencia ta keda akusá di ta esun ku a ordená su amigu Martina pa likidá e víktima Ulrich Uche de Pablo despues ku el haña sa ku e tabata tin relashon amoroso ku su pareha. Tambe e ta keda akusá di a lòs diferente bala riba e outo di e dama ku e tin yu kuné dia 11 di mart 2019 siendo ku e dama tabata pará banda di e vehíkulo. Martina ta keda akusá di a lòs kantidat di bala riba de Pablo i kaba ku su bida. Tribunal awe di Hof a absolvé Clemencia pa intento di asesinato riba e agente polisial i e otro víktimanan, pero a haña Clemencia kómplise pa e dos asesinatonan, intento di asesinato, maltrato severo riba su pareha, e polis i e víktimanan, destrukshon di outonan i poseshon di arma di kandela. Korte a haña Martina kulpabel pa e dòbel asesinato, intento di asesinato, ladronisia di outo i poseshon di arma. E tribunal di Hof a haña tur esakinan probá meskos ku den korte di promé instansia i a konfirmá e kastigu di 30 aña di prizòn pa kada un di e akusadonan aki. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo matutino Extra. Polis tabatin mannan yen awe. Kolega Tagiana Arroyo tin detaye di e kasonan ku polis a atendé kuné durante di dia. Un establesimentu ku ta bende tur tipo di mia tambe a bira víktima na man di ladronnan. Awe den oranan di mardugá malechornan a kibra un kònteiner di e negoshi en kuestion i tranta na hòrta un kantidat di kaha di mia. Mahinta doñonan di e negoshi a yega i a habri lugá i a tuma nota di e kiebro. E ladronnan a destruí e kandal i a usa un garoshi di e negoshi mes pa por transportá e kahanan. A pidi presensia di polis na e sitio pa asina tuma nota di e situashon. Tin diferente kámara di seguridat den e área i awor lo bai chèk esakinan pa asina wak ku por mira algu relashoná ku e kiebro ku a tuma lugá. Un bola di shushi ku tabata na kandela a sòru pa basta pániko awe. Den oranan di mainta bomberonan a risibí informashon ku lo mester tin un kas na kandela den Ochileweg. Na nan yegada na e sitio tuma nota ku ta trata di un bola di shushi basta grandi den un kurá di kas ku tabata na kandela. Mirando ku tin vários kas den e área bomberonan a aktua lié pa por logra paga e kandela i asina evitá ku e por a sigui ekspandé i pone kasnan den e área na peliger. Aktuashon rápido di polisnan i tambe algun kliente di un minimarket ku ta keda den área di Kwartier a sali tras di un hòmber ladron i a pone ku el a keda detené. Awe mèrdia un hòmber a yega na un minimarket den área di Kwartier i a kuminsá piki algun merkansia. Dado momentu ora e hòmber a kaba di piki e merkansianan i hinka esakinan den su tas di loma i tambe saku di karson el a kore limpi bai. E komersiantenan a purba tene e hòmber pero sin e resultado deseá. E momentu ei algun kliente a bai su tras mirando ku e ladron a sali kore na pia. Den área di Monte Carmelo outoridatnan a logra detené e sospechoso. Tambe a hañ'é ku e merkansianan ku el a bai kuné algun ratu promé for di e minimarket. Ora polisnan a bai bèk na e minimarket i a wak ku imágennan di kámara, a konfirmá ku ta trata di e mesun hòmber ku algun ratu promé a kue e merkansianan den e minimarket i sali kore. E sospechoso a keda transportá pa warda di polis pendiente mas investigashon. Gobièrnu di Kòrsou ta mantené tarifa ku ta duna bèk pa elektrisidat generá na kas òf empresa. Valeska Diaz tin e detayenan. For di dieseis di novèmber 2011 ta posibel pa klientenan doméstiko i kompanianan na Kòrsou produsí koriente duradero pa propio konsumo den kombinashon ku konekshon di ret. Na e momento aki ta aplikando pa tarifa di entrega bèk di koriente na e ret tarifanan ku ta konsistí di un kompensashon di 25 sènt kilowatt pa ora, tarifa di entrega bèk di koriente den kombinashon ku un kompensashon fiho di ocho florin, dieseis florin òf 24 florin pa luna pa kada kilowatt instalá. E kresementu den merkado pa instalashonnan PV durante di último añanan den 2022 a reunudá i bira mas fuerte. E faktor mas importante den esaki ta trata di e oumento robusto di tarifanan usuario final regular pa elektrisidat durante 2022 na un promedio di kasi igual di un invershon pa un instalashon di panel solar. Esaki tin un efekto faborabel riba e periodo di ganashi bèk pa usuarionan final di produkshon di elektrisidat duradero pa uso propio debí na un ekonomisashon ku ta surgi for di esaki. A base di e evaluashon anual konforme di e Tarieflijn Kleinschalige Duurzame Stroomvoorziening, Gobièrnu di Kòrsou pa e motibu ei a tuma e desishon pa mantené e tarifanan ariba menshoná. E pago mensual fiho pa kubri e gastunan pa uso i pone na disposishon di e ret, e konekshon di ret i e kapasidat di produkshon lo wòrdu mantené. E tarifa pa koriente debolbé tambe lo keda mantené na 25 sèn pa kilowatt ora, komokiera ku esaki ta rasonabelmente den liña ku e kostonan di elektrisidat duradero produsí komo parti di e klóusula di kombustibel. Ayera nos a anunsiá ku gasolin i diesel ta baha i awe ta turno pa awa i koriente. Valeska Diaz tin mas informashon. Ayera nos a informá kaba di bahada drástiko di preis di gasolin i diesel. Awe nos ta para ketu na tarifa di awa i koriente, kiko nan lo bira otro luna. Pa loke ta koriente, Bureau Telecomunicatie en Post ta informá ku e tarifanan lo konosé un bahada chikí di un sènt pa kilowatt ora, awa sí ta konosé un subida i den e kaso aki di ocho sènt pa meter kúbiko. BTMP ta determiná e tarifa básiko pa tantu awa komo elektrisidat un bia pa aña. E tarifa aki ta enserá tur otro gasto fiho pa e produkshon di awa i elektrisidat i tambe e gastunan pa e distribushon i entrega di esakinan manera gastu di personal, mantenshon, depresiashon. E bahada leve di tarifanan di elektrisidat ta resultado di un promedio mas abou di kosto di kombustibel pa produkshon di elektrisidat debí na e produkshon miksto sperá bou di kua un parti mas grandi di energia di bientu i un entonashon mas grandi di instalashonnan di produkshon mas barata i un faktor di korekshon mas haltu over di novèmber 2022. E oumento di tarifanan di awa ta resultado di kostonan di elektrisidat mas abou pa produkshon di awa i un faktor di korekshon mas haltu over di novèmber 2022. Cambiando di topico, International Film Festival Rotterdam recientemente a duna di conoce cu nan no por contribui mas na produccion di Curaçao International Film Festival. Esaki tin di haber cu periodo di 2 aña di COVID. Colega Oscar Van Dam tin detaye. Fundacion Bon Intencion pa diferente aña a organisa e Curaçao International Film Festival Rotterdam aki na Corsou cu hopi exito. Esaki a tuma luga den cooperacion cu International Film Festival Rotterdam. Pero recientemente e festival na Rotterdam a participa na Corsou cu despues di 2 aña di COVID tin un otro realidad. Esaki ta significa cu International Film Festival Rotterdam no ta mira un base mas den futuro pa un rol di coproduccion di Curaçao International Film Festival. Fundacion Bon Intencion ta lamenta e desaroyo aki. Awor internamente nan ta investiga e posibilidad pa cu cua festival nan por sigui cu un festival di cine na Corsou. Radio emisora Paradise FM e siman aki tin un accion special pa cumpli cu hende su deseo. DJ di Paradise FM Joris Rer ta splica Oscar Van Dam con ta bayendo cu e accion cu ta organisa den cuadro di Pasco. Tambe ta splica cu nan a ricibi un deseo for di un dama cu pa mas cu 20 aña ta bende extra riba caya. We hebben nu voor het derde jaar op rij de actie Een wens voor iedereen met 103.1. En het mooie aan deze actie is dat je echt een concreet doel hebt. Hè. Mensen uit de samenleving kunnen voor hulpbehoevenden een wens insturen. En dat kan een hele serieuze zijn, het kan ook een hele ludieke zijn. Iemand die in het zonnetje moet worden gezet, dat doen we deze week op de meest uiteenlopende manieren. Noem eens wat voor wensen vervullen jullie? Ik kom zojuist terug van een dame die is aangemeld door haar schoondochter. Dame, oudere dame, leeft van een onderstandsuitkering, maar heeft een voorporch waar ze haar huis moet betreden, die bij elke regenbui vol staat met water. En deze dame is moeilijk te benen, heeft een stok, verschillende operaties. Dus ja, ik kan je voorstellen, het is gewoon levensgevaarlijk voor haar om thuis te komen. Nou, zij krijgt een nieuwe gerenoveerde voorporch van het bouwbedrijf van Wout Tieleman bijvoorbeeld. En dan heb ik begrepen dat jullie ook nog een link met de krant, met onze krant hebben, met de Extra, met een van de wensen. Klopt. Ja, jullie hebben een, ik weet niet of je die kent, is een collega van je, een verkoopster van de krant, ergens op het eiland. Waar precies, dat ga ik je niet vertellen, daarvoor moet je de krant maar kopen morgen. En ze verkoopt de krant elke dag, dag in dag uit, met een enorme lach op het gezicht. Ze is bekend op het eiland. En iemand heeft haar aangemeld om een dagje in het zonnetje gezet te worden. Oh, wat leuk. Nou, deze dame die hebben wij onder valse voorwendselen naar de buren laten komen. Het café waar we tegenover staan. Honda. En zij is daar verrast door Maarten Schakel. Die heeft hem meegenomen naar Vanessa in de container waar vandaan wordt uitgezonden. En zij mocht een fantastisch mooie jurk gaan uitzoeken. Kreeg een make-over van een professionele make-over artist. Een professionele fotograaf heeft hem meegenomen. Punda in. En prachtige foto's van haar gemaakt. Ja, en morgen dan staat ze in de krant. Die ze al 20 jaar, Oscar, al 20 jaar verkoopt. Nou. Seleccion di Corsou ta sera na di 86 luga riba ranking di FIFA. Karl Reuter tin detaye. E ranking mundial di FIFA a keda publica awe, djis algun dia despues di e gran final di Mundial 2022. Pa loke ta trata seleccion nacional di Corsou, no tabatin hopi movecion pa seleccion di Corsou. Seleccion di Corsou ta keda na di 86 puesto riba ranking di FIFA. Esaki ta mesun puesto cu nan tabatin den october di aña aki. Seleccion di Corsou a cuminsa 2022 na di 80 luga riba ranking di FIFA den luna di februari. Den luna di maart, Corsou a baha un puesto y tabata na di 79 luga riba ranking. Pero den juni, nan a cay na di 84 luga. Den augustus, nan a keda na di 84 y manera bisa caba, den october y december, Corsou a keda na di 86 luga. Corsou ta sera na di 86 luga riba ranking di FIFA y tin cu traha duro proximo aña pa asina finalisa e participacion den e CONCACAF Nations League y a la vez prepara pa e clasificacion. pa Mundial 2026, ku lo bai ta unu interesante mirando ku ta bai tin mas kupo disponibel pa CONCACAF por yega Mundial 2026. Segun Banko Sentral di Hulanda, sektor privá mester hisa salario ku entre 5 pa 7%. Kolega Marcosani Willems tin e detayenan. Gobièrnu hulandes su yudansa finansiero pa energia ta un riesgo grandi pa inflashon. Asina presidente di Banko Sentral di Hulanda Klaas Knot ta atvertí. Na mes momento ta yama na sektor privá pa hisa tur salario ku 5 pa 7%. Ekonomia hulandes lo ta den un reseshon ekonómiko den e próksimo lunanan, pero esaki lo ta leve. Ekonomia lo rekuperá, asina presidente di Banko Sentral di Hulanda Klaas Knot ta bisa. Ayera durante reunion di nivel altu entre gobièrnu ku ekonomistanan na Kathuis, ekonomistanan, inkluyendo e direktor di Banko Sentral, a urgi gobièrnu pa no bin ku mas asistensia finansiero pa suavisá e impakto di preis di energia riba komunidat. Paso esaki lo pusha inflashon mas altu ainda. Loke ta konsehá ta pa sektor privá subi salario ku 5 pa 7%. Segun Knot, nan modelonan ta mustra ku esaki, kombiná ku e plafònt di preis di energia, lo ta sufisiente pa suavisá e impakto di e preis di gas riba komunidat i na mes momento mantené salario i stabilidat den forsa di kompra. Segun Banko Sentral, preis di energia lo keda altu, pero pa loke ta ekonomia, e situashon mas ferfelu ya ta pasando. Pa otro aña lo sali for di reseshon i pa aña 2024 ta pronostiká un kresementu di 2%. I pa klousurá e siman aki, e edishon di Entrevista riba Djasabra lo ta mañan. Tantu digital komo den korant nos tin un entrevista amplio ku kònsùl merikano Sra. Margie Bond. El a konta tur loke konsulado merikano ta envolví den dje na bienestar di nos komunidat. Aki djis un pida di entrevista ku Valeska Diaz tin mañan mainta den e edishon di Extra i riba nos plataformanan digital. Consulate is involved in a number of areas, and the main areas that we work on are, for of course, one of the reasons we're here is to help American citizens overseas, right? So that is one of our main responsibilities, and it's what Congress really wants to see us achieve, right? Taking care of Americans overseas. And there are a lot of tourists in the region, over 3 million a year, and we're getting back to those numbers. So that's important. But we also have a lot of other priorities. One of the priorities that I'm sure your viewers know about is that we work very hard to cooperate with the Dutch Coast Guard and the local law enforcement authorities on countering narcotics trafficking and other forms of illicit trafficking. We are very successful in this partnership and doing a lot of good to prevent these nefarious, illegal elements and materials from coming to these islands. So we are very successful in that area through the partnership. Another area that we work on very closely is promoting U.S. businesses to invest in the islands. We want to see more U.S. investment here on Curacao, but across the Dutch Caribbean. And we want to see that investment in areas that are important to the islands. So how to address the challenges of climate change, how to address the challenges of finding renewable and cleaner energy sources. So one of the things that we worked on this year is promoting an agreement between the government of Aruba, but also one is pending with the government of Curacao for a deal with a U.S. company called Eagle to bring in liquefied natural gas to those two islands. And so that's an example of the kind of work that we're doing, bringing in U.S. investment, but not just any U.S. investment, U.S. investment that will further the interests and the economic prosperity and the benefit of all the people here on the islands. I na tur nos siguidónan, esaki ta nos último edishon pa e siman aki. E famia kompleto di Noti Estelar i Extra ta deseá un i tur un felis Pasku. Laga nos ban trankil, selebrá e Pasku den pas i trankilidat. I nos ta topa otro siman, djamars, dia 27. Pasa un felis anochi i un dushi dia di fiesta.